Ripengrang, rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa video-na. Da·alo anga uko dongengon morning sickness ba chisatani, maini a·sel ong·a aro mai cholrangchi champengna gita man·gen, iarangko agananggen. Na·simang video-ko name niangbo aro namnika ong·ode like aro subscribe ka·angbo. Ia video-ko me·chikrangsan ong·ja, na·song me·asarangba ma·sie ra·na gita nina man·gen. Na·song me·asarangan nina nangbata, maina na·songan jikgiparangna simsakna gita man·gen. Nang·ni ano, abe ba jeba uko dongenggiparangna agane on·na gita man·gen. Uni gimin video-ko bon·a ona niangbo, aro na·simang namnika ong·a ong·ode, like aro subscribe-ba ka·angbo. Uko dongengjok non first trimester, jean first uko dongchengaoni ati 13-ona kingking. Saoba ma·giparangde gimikande ong·ja, uarang chisata, mi cha·na man·ja, seng nika, iarang maini a·sel ong·a. Iara uko dongani ja·mano an·chingni be·eno hormone changes ong·ani a·sel ba hormone baritapani a·sel ong·a. Chisatani a·sel ma·giparang bilgri ong·gnok aroba cha·anirangko cha·na man·jawaha, sana a·bachenggnok. Ia uko dongo chisatani ba morning sickness, iade normal-sa, sabisi ong·ja. Iako namatna gitade dingtang dingtang cholrang donga. Uko dongengo chisatani ba morning sickness-ko champengani cholrangde skanggipa na·a tusiangni chakatengon palangoni direct chakatnabe. Palango minit 1 ba minit 2-rangni gita asonge dongchengbo. Uni ja·manosa chakatenba miksuna re·angbo. Gnigipade, na·a miksuengon, pringo miksuengon, na·a direct wagam latnabe ba brush ka·nabe, ua toothpaste-ni a·selba saobarangde chisatna skamo. Uni gimin pringo miksuchengon na·a ku·sipemingna cha·anirangko cha·na gita man·gen. Uni ja·man salo ka·sine brush-ko ba wagamko latna gita man·gen. Indake dakanichi nang·ni chisatna skanirang komianggen. Nang·ni cha·ani ba daily habit, uarangkoba change ka·na gita man·gen. Nang·ni cha·ani jeko na·a salgimikna cha·engachim, uko onti onti dake kanta 3 ba kanta 4-ni gisepo onti onti dake cha·bo, direct rang·san bang·e cha·nabe, uarangko komiatbo, unode nang·ni chisatna skanirangba komianggen. Nang·ni cha·na namnikgijagipa ba jeko na·a namnikjaengachim, seng nikengachim, uarangkode cha·nabemo, uarangkode galsrangaibo. Je gita vitamin bang·a ba nama, nang·ni be·enna namgni inoba cha·chengnabe, stop ka·chengbo. Jensalo na·a chisatarang namangaha, chisatna sikjaha, second trimester-ona sokangaha, unode na·a uarangko cha·skana gita man·gen. Na·a mesengko cha·na sikenga ong·a ong·ode, mesengkoba cha·aibomo. Mesengko cha·anichi nang·ni chisatna skanirangba komiatgen, komianggen. Manderangni bebe ra·aniba donga, kakchi bibako rang·site dongani ba similkope donganichiba nang·ni chisatna skanirangba komianggen. Aro ruti ba bread jekon an·ching bajarango man·gen, uarangkoba, ua rutiko kame toast ka·eming, gisim gisim dake kame toast ka·e cha·anichiba nang·ni chisatna skarang komianga ine agananiba donga. Indiba an·tangba iakode dake nikkujamo. Uni gimin na·song dake nina sikode dake nina gita man·gen. Indiba ong·ama ong·jama ukode angaba ma·sija. Na·song ginger tea ba e·chingni cha ukoba dake ringna gita man·gen. Uaba nang·ni chisataniko komiatna gita dakchaka. Ginger tea-non e·chingko riteming, kakchi bitchiko sepdapeming, uko ringna gitaba man·gen. Ua nang·ni chisatna skarangko komiatgen. Aro mongsongbatgipade na·a chiko bang·e ringna nanggenmo. Chiko ringanichi nang·ni chisatemingna chi galgiparang aro be·en ra·nanggiparangba namanggen. Chiko bang·e ringanichi nang·ni be·enko hydrate ong·emingna bilgri ong·anikoba bilakatna alam alam mangrakatnade dakchakgen. Uni gimin chiko bang·e aro ia cholrangko dake nioba na·a namangjaha ong·a ong·ode, bang·e chisatengaha, bilgriengaha ong·a ong·ode na·a hospital-o ba pharmacy-rango sambrena gita man·gen. Doxinate tablet, iara dingtangmancha uko donggiparangni, ma·giparangni ringani, chisato ringani antihistamine tablet. Iako na·song breemingna emergency-o ringna gita man·gen. Indiba an·tang agede skatangde mamung samkoba ringnabemo. Na·song pangnan saa bang·a ong·a ong·ode, doctor-chi ba na·songni health center-rangchi re·angeming check up-esa samko ringbo. Mainanoba uko donggipa ma·giparangnade mingsa saman bi·sana effect ong·genmo. Uni gimin skatangde mamung saloba samko ringnabe. Ia tablet-ko ringoba na·song ringemingna, emergency-ni somoio ringemingna, alamala namkalode doctor-chi re·angeming check up-ko. Nan aganani dongamo, self medication is dangerous ineming. Uni mamung saloba na·song uko dongenga samko skatangraknabe. Alamala soldi gusunode dingtangmo, indiba uko dongenga bi·sa donga, uni gimin samko skatangraknabe. Na·song saa ong·ode pangnan check up-na re·angbo, aro uko dongode check up-narang nanga, bichi su·narang nanga, uni gimin check up-na re·angbo. Indakeming na·song nam namnika ong·a ong·ode, maikoba nanga ong·ode, angni comment-o comment ka·atbo, anga answer ka·atgen. Ia video-ko bon·e nianggipa sakantiko mitela. Na·song mikkangchiba gipin video-rangko man·sona gita.